kendu biang ka Britney Spears, Yalau Jong Kun, Jaden James Federlin, hadin sisnem bakila sa, jengai wene wepat. Katulong kubuar kalapan pau ba ukun jong ka karpas nem karta, lapulut sibun kapor rengkat bakakmi jongu, habakila sa ha California. Jaden dangshan ulawan pai sha California na Hawaii, haba ulalai bansa rengkat ba ukpa jongu Kevin Federlin, bat upara usin Preston Federlin. Karba kaspiar kalapan pau baka sukmen banyak kendu biang balau kun ulok parim jong kapat Kevin Federlin ule bam salya halor kani ka jinglong Kevin Federlin ulok parim jong ka Britney Spears ubala dan sau pundus nam kata ula pendap ka jing yatho bat kaspiar bakila ya shong ya saaren kad nadu usnam arajar arpsau hadu arhajar nyo hadin bakila ya shong ya klat larano ya kikun jong ka Britney Spears Preston Jaden patkiwei patkikun jong usha Hawaii hau benai nailor arhajar arfulai pandit sa patka kurim thumai jong Kevin Federlin ulok parim jong ka Britney Spears.